السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته تلاميذي الأعزاء. Dans cette séance, on va voir la correction du contrôle numéro 2, semestre 1, deuxième année collège Biof, matière sciences physiques. إذا بالنسبة للتمرين الأول exercice 1, complétez les phrases ci-dessous par les mots convenables de la liste suivante. Produit, butane, chimique, dioxygène, réactif. Au cours de la combustion du butane et le comburant, donc c'est quoi le comburant? Donc on voit le jism المحرق يعني الذي يساعد على الاحتراق وبالتالي هو le dioxygène. Et le comburant c'est le butane يعني الجسم المحروق sur le butane. Et le combustible, une réaction chimique est une transformation chimique, au cours de laquelle des corps sont consommés appelés réactifs et d'autres corps sont formés appelés produits. Les produits. La deuxième question, reliée par des flèches. Combustion complète, combustion incomplète. Alors, la combustion complète, donc la couleur de la flamme et le vérole, l'état de vérole. Complète, la flamme bleue. La flamme bleue et aussi le vérole est ouvert pour faire entrer une quantité suffisante de l'air. Combustion incomplète, donc la flamme est jaune et aussi le vérole est fermé. Voilà. La deuxième question, c'était deux dangers des combustions. Alors, dans les combustions, il y a la formation de gaz CO, monoxyde de carbone. Donc, c'est un gaz toxique. Mortel. Il y a aussi un autre gaz CO2, donc qui augmente l'effet de serre, c'est-à-dire il absorbe les rayons solaires et par conséquent il y a l'augmentation de la température de la Terre. Quatrième question, équilibrer les équations chimiques suivantes. موازنة المعادلات التالية. إذا بالنسبة للموازنة نقوم بالضرب في المعاملات الستوكيومترية فقط. إذا سوف نبدأ بموازنة الأكسجين. إذا لدينا هنا 3 ذرات متفاعلة في النواتج و 4 ذرات في النواتج. إذا سوف نضرب هنا في 2
سوف يصبح لدينا هنا 6 ذرات من الأكسجين وذرتين من الكبريت. إذن سوف نضرب هنا في 2، فسيصبح لدينا ذرتين من الكبريت هنا، ذرتين من الكبريت، و2 في 2 4 زائد 1 في 2 هي 6 في المتفاعلات و6 في النواتج، وبالتالي المعادلة فهي متوازنة. إذن هنا إلا ما كاين حتى يعني ما كاين والو، يعني راه كاين واحد. هي للتبسيط ما تنكتبوش واحد، دونك ما كنكتبوش ان. ici on a NH3 produit de la réaction de N2 plus H2. دونك عندنا ici 3 ديال ذرات الهيدروجين وهنا 2. إذن سوف نقوم بالضرب في 3 هنا وهنا في 2، تصبح لدينا 6 ذرات من الهيدروجين وهنا 6 ذرات من الهيدروجين. لكن هنا تغير عدد ذرات الأزوت أصبح 2. إذن إذن لدينا هنا 2، يعني هنا 1 في 2 يساوي 2 في 1 هي 2. نمر إلى المعادلة الثالثة وهي كربون زائد إيلون CO. إذن لدينا هنا ذرتين من الكربون أو من الأكسجين عفوا، وسوف نضرب هنا في 2، سوف تصبح لدينا كذلك ذرتين من الكربون. إذن سوف نضرب هنا في 2 لكي نوازن المعادلة. يصبح لدينا ذرتان من الكربون وذرتان من الأكسجين. بالنسبة للمعادلة الأخيرة دونك سوف نبدأ بموازنة الهيدروجين. دونك لدينا هنا 6 وهنا 2، إذن سوف نضرب هنا في 3. إذن الهيدروجين متوازن. سوف نمر إلى إذن سوف نقوم بموازنة الكربون. إذا لدينا هنا 2، دونك سوف نضرب هنا في 2. لدينا ذرتين من الكربون في النواتج وذرتين من الكربون في المتفاعلات. وسوف نمر إلى الأكسجين. لدينا هنا 3 ذرات، 3 في 1 يعني 3 زائد 2 في 2 يعني 4. إذن 4 زائد 3 هنا هي 7. إذن سوف نضرب هنا في 7 على 2، 7 على 2. وبالتالي ديجا قلنا بأن المعاملات الستوكيومترية ليست بأعداد كسرية. إذن سوف نضرب هنا في كسر أو في مقام هذا العدد الكسري. سوف نضرب في 2 جميع معاملات المعادلة، وبالتالي سوف يصبح لنا 2 C2H6 زائد 7O2 كيعطينا 4CO2 بلس 6H2O. دونك هذه المعادلة الصحيحة. إذن سوف نمر إلى التمرين الثاني. Donc on réalise la combustion complète d'éthane contenu dans un briquet. Quel est le combustible et le comburant? Donc le combustible c'est l'éthane. Donc c'est l'éthane. Le comburant, donc ça c'est le combustible, et le comburant c'est le dioxygène. Dioxygène. Quels sont les réactifs de cette combustion? Donc les réactifs c'est l'éthane
plus le dioxygène. Quels sont les produits de cette combustion? Donc, on a une combustion complète. Donc, il faut savoir le type de la combustion. Donc, complète. Donc, il y a deux produits. Donc, ils sont les produits de cette combustion. Donc, l'eau et le dioxygène, ou bien le dioxyde de carbone. Dioxyde de carbone. Écrire le bilan de cette combustion. Donc le bilan de cette combustion. Donc on va écrire l'éthane plus dioxygène, elle donne l'eau plus dioxyde de carbone. B, lorsqu'on brûle 44 grammes de propane, C3H8 dans d'oxygène, il se forme 132 grammes de dioxyde de carbone et 72 grammes d'eau. Écrire l'équation bilan de cette réaction. Donc, هنا طلبوا منا l'équation bilan. هنا طلبوا منا le bilan. Donc le bilan تنكتبوه هكذا. l'équation تنكتبوها بالرموز، يعني C3H8 plus O2 elle donne H2O plus CO2. إذا هذه المعادلة غير متوازنة، دونك فهي خاطئة، يجب موازنتها. إذا لموازنتها دونك نضرب في أو نقوم بموازنة الهيدروجين أولا. دونك لدينا هنا 8 ذرات من الهيدروجين، سوف نضرب هنا في 4. نمر إلى الكربون C3، دونك 3 ديال سي. إذا سوف نمر إلى الأكسجين، دونك لدينا هنا 6 ذرات من الأكسجين، دونك 3 بجوج هي 6 زائد 4 في 1 هي 10. إذا سوف نضرب هنا في 5 في 2 كيعطينا 10 ذرات من الأكسجين، وبالتالي فهي معادلة متوازنة وصحيحة في هذه الحالة. إذا سوف نمر إلى quelle est la masse de dioxygène consommée au cours de cette transformation. Donc selon la loi de la conservation de la masse, on détermine la masse consommée de dioxygène. Donc la masse de C3H8 plus la masse de O2 égale, donc la masse des réactifs égale la masse des produits. Donc voilà les produits et voilà les réactifs. Donc la masse des produits مجموع المتفاعلات égale مجموع النواتج. Donc égale la masse de H2O plus la masse de CO2.
quelle est la masse de dioxyde d'oxygène consommée. Donc, on veut déterminer la masse de O2. Donc, la masse de O2 égale la masse de H2O plus la masse de CO2. C'est-à-dire, la masse de C3H8. Et dans l'application numérique, donc M2O2, la masse de H2O, c'est 72 grammes, plus la masse de dioxyde d'oxygène ou bien dioxyde de carbone. Voilà, 132 grammes de dioxyde de carbone. 132 grammes moins la masse de C3H8. Donc voilà, 44 de propane, donc moins 44 grammes. Donc on trouve que la masse de O2 égale 160 grammes. Exercice 3. Pour préparer son dîner, donc Amine place une casserole sur la flamme de couleur jaune. Donc il faut faire attention. Donc la couleur jaune de la flamme d'une cuisinière alimentée par le gaz naturel butane. Le casserole noircit très vite. Alors donc ici noircit très vite. Alors, quel est le produit formé responsable du dépôt noir sur la casserole? Oui. Donc, le dépôt noir, c'est le dépôt noir. Donc, c'est le carbone. Le carbone. Deuxième question. La combustion du bétane est-elle complète ou incomplète? Justifiez votre réponse. Donc il y a ici donc la combustion de butane se fait avec une flamme jaune. Donc la combustion est incomplète. La combustion du butane est complète car la couleur de la flamme est jaune et aussi il y a un dépôt noir. Le brûleur est donc mal réglé. Faut-il augmenter ou réduire le débit du butane? Donc ici, on va nettoyer le virole. Donc il faut nettoyer le virole pour avoir une quantité suffisante de l'air. إذا نتمنى أنكم تستفدوا من هذا التصحيح هذا كاستعداد للفرد، ولا عنده شي إضافة أو تعقيب يكتب لنا في الكومنتير ديالو. وشكرا على انتباهكم وإلى اللقاء.